Znate li za salatu vučji jezik? Ovo je jedna starinska, predivna salata koja mi je omiljena salata i svake godine uzgajam ju zaista puno. Postoji u zelenoj boji, a isto tako postoji i crvena varijanta ove sorte. Po čemu je posebna? Pa po ovim dugim, prekrasnim listovima i činjenici da ne ide u glavicu. Nego, ono što je karakteristično onda za nju je da beremo ove prekrasne, fine, velike listove okolo, trgamo, a ona uvijek i dalje raste i dalje daje nove listove. I tako da ju beremo sve do onog trenutka kada zaista bude prevruće i kada ona prirodno krene u sjeme. Evo, znači, da pokažem kako krasno, jedan lijepi, veliki list, stvarno je divna, krskava, ukusna. I neću vam lagati, jako volim ovako brati direktno na vrtu i jesti na vrtu. Stvarno fino.